Hari Om Swastiastu. Baik, tepuk tangan dulu untuk penabuh nggih. Baik. Luar biasa niki, malih titiang polih ngaturang ayah niki, tumbén niki ring Banjar Pande, kadang nggih, ring Banjar Pande Manuaba, napi malih niki Ida Betara, sengken celuluk nih. Napi malih Ida Betara napak pertiwi niki sesolahan Calonarang niki nggih. Wih, dumugi niki asal beseni pasti seneng niki sareng sami nggih. Dumugi semeton riki ring Banjar Pande Manuaba, khususnya niki ring wewidangan jagat Manuaba niki pakedék pakenyum sareng sami nggih, luar biasa niki. Tepuk tangan malih pisan niki biar semangat niki. Hei. Apalagi jadi musim pandemi niki, musim corona nggih. Éling niki 3M nggih. Memakai masker, menjaga jarak, lan mencuci tangan, kénten niki nggih. Yén menjaga jarak kan minimal 1 meter, kénten, Bang, nggih. Kanggiang, kéné kanggiang 1 senti mandan nggih. Dan kita niki 1 meter. Titiang pidan kondén corona, titiang ngelah 3M. Pidan. 3M. Magaé, mablanja, makan. Jani ada des COVID-19, ngelah masih 3M. Makenta, mamelud, makenta. Tuh. Tuh. Nyak tuh. Tumbén niki ngaturang ayah malih betiban nih baju sing dan majemak. Tuh. Napi malih semeton riki doh pemudi-pemudi, aduh. Pura konyang niki nggih. Adi musot. Kedék, kedék, kedék. Longong. Ah. Peto kan tukang rebab peto. Aduh. Napi malih jani jaman-jaman nak bekéweh niki. Nyak tes wénten odalan kéné mangkin doh. Oh, napi polih ngaturang ayah cara wau niki. Oh, alit-alit. Generasi muda Tegalalang niki kayun ngaturang ayah, pang ten jak goyang TikTok gén niki nggih. Luar biasa niki. Kéwala titiang ten didian niki nggih, ngemel-mel titiang nak ngajak timpal masih niki, gamal nggih, gamal nggih. Dini jenegak neh pang luung asane. Aduh. Siapa namanya? Ais, Adi nggak punya nama. Man, Su. Gamal sekegong. Ah, sekarang, sekarang. Ya. Ah. Oh, kanang ikal. Ah, sekat, ikal, ikal. Wah, kompak dong. Hei, kita masih di bawah. Ya. Hei. Wih, sandit. Tepuk tangan buat Sekaa Gong. Is, luar biasa. Oh. Hei, ini kurang ngomong. Hei, gitu, kurang hei, gitu. Wih. Baru. Engkén. Wayah. Cang dini kan negak nah. Kadung anget ci. Sugra. Adi sugra. Pasti kebos onyang nih. Adi ya. Onyang misi kipas. Adi kipas kasal dalam gedé harus misi. Bangun, kéngkén ci jak agat cang nyak negak ditu aluh pesan. Kadung cara magnet ci. Cang cemburu. Ah, cing lah lane. Oh. Iya nyak ya. Pasti ada lah dong. Iya, ada ngelah nak silih malu kejok. Oh, kejok kan. Aduh, tapi cang semangat ngayah dini no, semangat tumén cang bin man sing nyeten nang was nih. Oh. Tumén cang atur ayah dini di ajeng Ida Betara. Oh, betul. Sugra tapi pukulun sandé malinggih di Pura Pandé Man, Banjar Pandé Manuabo. Pura Dalem, Pura Dalem Banjar Pandé Manuabo. Oh. Wis, luar biasa no. Tepuk tangan pun buat Ida Betara niki. Wéh. Mati tepuk tangan tuh Ida Betara. Kéné tuh megah, tuh cang sing uling tunis sing mat-mat cang salut cang ajak tuh dekorasi tuh. Oh. Ijo kadén bakat temis nih. Ah, wayah bon. Oh, Ci. Oh, cara pre-wedding Ida Betara. Iya. Pak Calang. Cén. Wih, nih mau maro Pak Calang. Wih. Tuh uli motor di muka. Oh. Terus satin ngomong, "Mriki, mriki, tutup tiang, tutup, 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 tutup." Pak liwat pura Pak di semua aja. Kéngkén kadén Pak Peceleng tuh. Punya santu? Punya kena rak santu muka. Mula kéto obat Covid tuh. Obat Covid. Tapi kéné nol. Éngkén. Demen cang ngayah dini tuh, éngkén. Demen ngayah, perkenalkan diri dulu. Perkenalkan diri, titiang. Marot, titiang perkina anyar niki, wau matangi. Wau matangi. Mara bangun. Mara bangun tiang biasa ngigel joh-joh. Joh-joh. Tiang ten nyak ngigel jumah, tiang sombong ya sing biasa joh-joh. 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 Éngkén. Tanggal 1 pok, kudu bin 2 bulan baé. Sing ngigel pok-pok. Oké, wastan titiang Benol. Benol. Ci. Wastan titiang Nyoman Jaruh Bhinneka Tunggal Ika. Wih, nggih. Nggih, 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 nggih. Woi. Ada lagu pakai ini, Nun. Asal dini ngoyong demen jati, Ci. Oké. Aduh, aduh. Boleh, waduh, demen ati. Éngkén. Yang ditu ci ngoyong. Oh. Nyuh gading tepuk ci liu. Pekangineng dé, yan nepuk nak lo, da ci nguyak nak lo. Éngkén. Kenapa ci sering nguyak nak lo? Kenapa? Karena wanita tuh makhluk terkuat di muka bumi. Adi bisa ci orang makhluk terkuat. Lo kadén ci sing ada nak lo, wani nak wani sing ada apa nah. Wih, sombong. Jadi contoh lima. Éngkén. Lima. Lima. Satu. Satu. Wanita mengeluarkan darah tetapi tidak luka. Keluar darah tapi tidak luka. Sing matatu. Dua. Tiap bulan keluar darah bedik-bedik. Sangkal tambah lo. Dua. Dua. Wanita berlubang, oh, tidak pernah bocor. Jika dia pengen, baru dibocorkan. Yang ketiga, tiga. Wanita setiap minggu, bahkan setiap hari ditusuk oleh suaminya, tidak pernah merasa kesakitan. Sing sakit dia. Bahkan ketagihan. Ketagihan. Yang kelima. Oh my God. Ini tak jin gitu. Yang kelima. Yang kelima, yang wanita membawa dua buah gunung. Gunung apa tuh? Gunung Agung sih. Gunung Batur sih. Ah, si gedé nang anéh loh. Ini gedéan saya bejal. Ah, bungut ya. Kencang jauh. Apalagi, no, Bu Ci, ibu-ibu liu masih mabalih tuh. Oh. Yén banyak ibu-ibu kéné mapayas ajak onyangan, oh, mancang nepuk, ah. Masalahnya? Lén ajak pidan. Pidan éngkén. Bisa mapayas bedik. Sing. Sing bedik. Ané sing mapayas bo negak di bucun wantil. Éngkén apa? Mumi. Éngkén apa? Not nyi payas nih. Yén jani banyak onyang demen kéné, apalagi odalan rejang rendeng pasti bén man ngayah. Pasti wénten rejang rendeng lagi. Wénten rejang rendeng, rendeng lagi, Bu. Wénten. Wénten. Liu ada kamera nih. Halo. Hi guys, welcome back to my channel. Cang, cang, jadi cang. Cang, ci, jadi ngevlog, ngevlog. Hai guys, kita sekarang ada di Pura Dalem Banjar Pane. Kita menghibur masyarakat dan Ida Betara Riki, ya. Ah. Bungut, ci. Apalagi tuh. Asal ngigel rejang renteng, ya mémén cang jumah besut ngigel rejang renteng. Aduh, Bang, nak ngayah. Pensiun. Uga ni alih ke kliané odal masih di Pura Dalem. Oh. Alih mulih ngigel rejang renteng, adi suud ngigel rejang renteng, mék kétang cang. Oh. Ngigel ja pang lah cang mémé penari ke kétang. Oh. Ah, mémé nyanan keliwatan sinetron Aman-aman Opo. Bungut ni ulian sinetron, suud ngajagang seni. Ulian Aman-aman Opo. Ah. Oh, ulian Mbak Andin. Ah, Mbak Andin. Ajak Mas Al. Mas Al. Percis kéné cara bapak nih, Mas Al. Kan balian ngortang Mas Al. Adi ya. Bukan ngalin-ngalin anu deh. Aman-aman Opo. Oh. Apa kadén hubung ke sinetron? Cang sing ngerti masih. Cang sih sing. Tapi kéné nol. Oh, apalagi odalan di pura. Asal bo odalan di pura cang bangga ngayah. Adi bangga. Tolih atu meriahné ada né madan tetaring. Ada né madan tetaring. Tetaring. Pang nawang sukseman tetaring, pang sing. Tetaring tinggal ngaé isina kelabang pragat sing kéto. Tetaring dini Banjar Pandé. Ampura niki nggih semeton. Ampura semeton tiang ring Banjar Pandé, tiang lontar ngamah ké sing teneng sekali. Ih, sombong ci. Ci lemo lenga. Engkén? Mula mah lontar sing suka bungut ci. Baca. Oh. Cang, di mana? Tetaring. Tetaring, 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 taring, taring. Dia nak ngegas taring. Pang ngerti dari taring, taring, taring. Oh, apa? Taring tuh artinya satmaka hyang caling. Caling. Oh. Caling tuh satmaka hyang taksu. Taksu. Yén ada tetaring, itu berarti odalné mataksu. Mataksu. Oh. Dur tetaring apa sih ya? Kelabang. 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 Oh. Kalabang. Kalabang. Kala apa tuh? Waktu. Waktu bang, bara, bara. Simbol Ida Betara Brahma. Brahma nyén ngliwatan tetaring. Oh. Né misi kelabang, tuh maan pelukatan Ida Betara Brahma. Kénten tepuk tangan mun buat Ida Betara Brahma. Yé. Ya, buat cang, buat cang. Buat ci. Oh. Gitu nah. Apalagi tumbén atur ngayah jani tuh. Panghibur, ngibur bekelo semeton sing ten anu nih ulian Covid-19. Oh. Oh, ngibur nih. Ngibur, magending. Nih liu pemudi ada dini dah. Ya, yang bertiga boleh dibuka maskernya. Yang mana? Yang mana boleh? Ah, itu bujuh itu. Oh, bukan bujuh. Kenapa kamu mulut kamu BH-kan itu ya? Ah! Nah, kemudian gitu. Wah, hitam makin nyorang kan, Pak. Seduk, seduk. Kelabang lagu déh. Ah, kelabang lagu. Kelabang. Sareng nggih, semeton nggih. Sareng nggih. Lagu apa judul? Lagu Lagu Widi Widiano. Widi Widiano. Ah. Ini mau judul Diabetes. Ada. Diabetes ada ci sing baru. Baru sareng bos. Bang, bang. Nécén bang ci nih. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan. Delapan ci. Oh, tuh, tuh. Ku. Hai. Mu sebongné lemon nih, Kek. Ada konyong di malu-malu kalung. Ning, ranang. Kadéna kuluk, ci. Tandin agak, nggih. Nah, dados. Lagu Widi Widiano. Dados wi mereka. Ah, bungut ya. Nyén makan apa madak apa ngeraung sih kan. Nah, cang apa? Cingakin adi, iya, sing Widi Widiano tuh. Nih kéné. Heeh. Biur ngelencok, yéh tamané. Asik. Saka hulu. Ah, kenyem-kenyem ya, Ci. Terkesarengin kencing manis. Ah. Dia kesarengin kenyem manis. Sing. Ya nepung ya cang gedang kencing. Nah, lagu sekan, Bang Bok. Lagu sekan. Ring manis nyepi. Ah, ini baru lagu sekan, ya. Geni. Wénten gending niki. Hai. Kan Celenung Landung, Ci. Beli ngajak adi nganti kawengi numpahang isin hati. Hai. Tan ada ragu di hati. Tresna puniki. Adi makin ladang gitu ya. Hilang munyin jaga dini nah. Adi mulane pantes gelahang tresna suci ne ada di hatin beli. Adi sih bakal ladang gitu. Liu bintang. Asik. Nanging tanpa sunar bulan. Ah, isi nyolek. Muan asine masunar. Wéh. Sunaring karo gula nyandar. Nyinayang jagek ati sekadi bulan. Oh adi, oh my God. Wéh. Oh iko iko. Wéh. Gitu. Kayak asal begending gedé. Apa masker nih gitu, kadang kalau bawa penyakit, kenyem-kenyem ya, Ci. Oh, pasti demen aja, Ci, tuh. Taruh tak belakangnya. Ah, bongo, Ci. Jomblo. Bener ya? Ini ngomong dulu. Oh, ya, Ki Bagong. Jadi raga sing jak dua, jak masih di Ada, Wincil. Oh. Ah, mana ayah masih. Mana-mana ting ayah. Oh. Yuk, Mong. Pesuang iban ci, Mong. Kamu nggih, sareng-sareng nggih. Ih, ganteng-ganteng nih. Ih. Wih, liu ji sok, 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 mau bijos gegon. YouTuber niki sampean nggih. Jangan lupa subscribe. Ah. Apa nih? Ah, sekarang. Rame nih, Nam. Gitu. Sekarang igal sekarang. Tepuk tangan. Luar biasa. Ini marah yang kemarin, ini marah dulu. Igalang naik, igalang. Kamu bisa-bisa ngigal nih. Ada kalah lagi. Tiga, tiga, tiga. Kalau ini kenapa? Wih, luar biasa. Wih. Keren banget. Wih, gimana keren, Bang? Kalah, kalah. Segembong megamon bisa, ngigel bisa, Ci. Berat kadén kerauh. Wah, mati iki, Ci, masa, masa. Bengong cang, bengong. Bengong cang no. Di bagian sidam di gumin cang sing ada segegong kéné. Sing ada. Sing ada, pih, cenik-cenik luar biasa. Kayak ini, bawa aja nanya di bagian sidam. Oh, iya, si capek. Paling muda umur sekarang 50 tahun. Wih. Paling muda tuh. Paling muda 50 tahun. Oh, son megamal ya, megamal ya. Ada ya. Mati. Iya. Mungut ya. Gogong lagi dang. Ayo, Om Swastiastu. Oh, semangat, semangat. Oke. Siap, siap. Siap. Sing kompak ngiring sareng sami. Ané nyaplok roko, kutang lu roko. Ini siapa? Oh, ini siapa yang lu apa? Ini nyangkol panak, untung lu panak. Eh. Bisa, bisa. Ini ibu tuh rencing dong panak. Dodok cimi. Cantik ibu. Engkén. Engkén, Ji. Ini apa mah kalau ini? Kamera. Dan jadi wat kangin setrumnes ya, men. Wis. Aduh, Nol. Jejah di Nol. Adio. Siapkan orang calonarang jejah. Calonarang. Buktin nih. Oh. Pekak cang jak dadong cang. Engkén. Oh. Bo 20 tahun pisah nih. 20 tahun pisah. Cerai. Adio. Oh, cerai muyagan. Muyagan. Ipuan bin balik. Bin balik. Nganten ipuan bin. Mih. Dibi. Kalah 2-0 aja ke kacil. Oh, dibi nang ci bulan madu. Iya. Pijak ada yang tahu dunia semang bangkau. Iya. Cek di rumah sakit. Oh. Dok, dokter, kenapa ini kakek saya mati? Oh. Iya. Sané sida rauh ring wengi puniki, ritatkala Ida Betara iriki tedun napak. Nggih, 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 nggih. Oke. Lungsur titiang pumanget majeng ring Ratu. Nggih, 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 nggih. Nggih, nggih, nggih. Ada yang undang-undang jero nisa. Wantah pangiring sané sampun kajubi jagi pacang ngiring Ida Betara. Nggih, siap, Ki. Pang pira mah dumun kita. Ah, nggih, nggih. Nggih, nggih. Nggih, nggih. Nggih, nggih. Wis tumén. Nggih, nggih, nggih. Tumén cang mondres misi iklan. Cara mau balik lo gitu. Oh. Pas jam lo ngeci ningah lagu gitu seret. Oh. Ini sepi COD. Mas Tukul orang. Mara nyen rayu ci mara penasaran cang. Nih. Nih, nih ajak kudus nih dong. Ini pemudi manu apa? Pemudi Banjar Pande manu apa dong? Wih, jegég-jegég no. Engkén. Tapi yén ci ngalih calon kurenan, dong ngalih né jegég. Engkén. Ci dot ngelah kurenan penyak awet. Dot, carane, carane. Yén ci dot ngalih kurenan penyak awet, oh, dong ngalih né jegég. Sing dadi ngalih né jegég. Né jegég umur 50, betua, bejelek, ilang jegégné. Ané engkén alih. Ané jelek alih. Bui. Uling mara lekad kanti bangkau nu jelek. Wah. Amat awet. Jelek awet. Lek nawet to. Men ci yang lek calon kurenan kan? Nah, ada yén ci ngalih calon kurenan. Tuh, oleh mua masih. Sekali, apa? Oleh iya, oleh. Tolih oleh gaya negak nih. Oleh gaya negak. Nah, nah. Aduh, bah, aduh, bah, aduh, bah. Bagian, bagian, bagian. Santai, santai, santai. Santai. Bagian, bagian, bagian. Iya, Gus, iya, Gus. Yén ada celegek nasi kang ini, ada cewek properti. Properti. Dia pintar menjaga propertinya. Dapat, dapat, dapat. Ya, celegek nih, aja nih, bler kan gitu. Ah, agak ninggang deh. Ini relatif ada ini. Relatif, oke. Rela diintip. Intip sekegong. Ini kang kenal mau ganti. Ini pacaran berdua ya? Cie, cie, cie. Ini malah taat peraturan, Om. Adio. Ini giginya jaga jarak. Wah. Nih, gigin ragane nih, ngetik. Misi spasi. Tuh, Mas. Taat peraturan kan? Ini anaknya, Pak, nih. Iya. Anak. Calon mantu. Juarin, Cie. Yén cang ngalih calon kurenan, no. Oh. Do gaya negak lu. Apa? Oleh haling di kenyam nih. Kenyam lu. Sada mau kenyam? Sada mau kenyam. Oke, cok, onyang di rom. Nenek mara mau kenyam, Ci. Ih, main nangoh aja. Pesuang kayak pesuang, pesuntut kenyamnya. Eh, ternyata misi gingsul, no. Misi. Tuh, boleh cang sebenarnya. Oh. Oh, Pang Cinawang. Oh. Yén ada cewek gingsul di kiri. Gingsul di kiri. Itu tipe cewek penyayang. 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 Dia gingsul di kanan. Oh. Itu cewek setia. Pis dia. Oh, yang dua gingsul. Yang kedua gingsul, penyayang. Tuh. Penyayang jak setia. Weh. Nya ici kan mulih ke Sabali. Oh. Jumat dukuh lewat. Oh. Tepuk ci cewek. Oh. Onyang gingsul. Duh, balik dong. Ah, lain bengi bawah. Oh, dia. Celuluk tuh. Onyang. Iya, celuluk. Tapi yang ci ngomong-ngomong soal celuluk apa bene calon arang? Calon arang. Pasti identik dengan nguna. Udah. Wih, sing misi watangan di. Tawang ci sekali sing misi watangan. Karena jejak satgas mai. Nyek cek watang ora covid. Ini bubar aja. Tukang kendang Gus Anang orang di watang, Bu. Oke. Nek cek madan Gus Anang. Nih, bukan di Gus, Gus nek kejat-kejat baru dia gitu. Kena covid tuh. Asli, oh, bingi-bingi joget tuh. Kejeroan, oh, ngerang, ngerang. Oh, nya Gus nih, nih Gus, nih Gus masih. Oh, munut, munut, ngerang sing kene kan ya, betul. Cara Yen munut regane. Wah. Nih. Berubah. Iya, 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 Gus, iya. Wah, ini penari jauh mana tuh? Cenik, cenik, gitu banyak dari jauh tuh. Oh. Itu len tuh gelalang doang. Oh. Identik dengan nguna-nguna. Nguna. Eh, do jejoh semasih raga ngiring Ida Betara masolah. Apa ke jejoh? Ini ya, penting dengan tulus suci manah raga ngayah, do jejoh. Wane cipapi. Eh, ini ciri-ciri lembah-lembah getap iki timbal-timbal dia nguna-nguna. Wis sombong, Ci. Nah. Eh, ampura nuwun nggih. Ah, tukang lampu. Tolong barak lampu nggih. Banyak ngoyong lihat. Wah, kalau bu ijo jalan lihatnya. Kadang merah, eh. Di margo, eh. Iya, kalau lampu merah, eh. Kan cik undang nih. Ah, seram nih, seram nih musiknya nih. Bum, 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 dong, bum. Itu gambar orang bangkung dong. Pokoknya musik. Ye. Tapi bungut tangan. Nah, ya kamu lah mau banjir itu. Hilang kita anjing. Woi, mana aku ngira nih, mau ngoyong lihat nih. Ngoyong. Om Swastiastu. Wih, aduh, serem nih. Ngoyong dong, ngoyong dong. Yang di sini ngoyong nah. Surya yang sane wenten niki ring sejebak jag Banjar Pande, Desa Manuabo. Wih. Wastan titiang Nyoman Jaroh Bhinneka Tunggal Wit titiang saking jagat Sebali. Wih, cang sing milu. Pelekatan titiang 1988. Woi, woi, woi. Ulang tahun dia 5 Desember. Sira kayun datang, datang. Dong orang lihat nih. Nah, nyapa macam tadi nih gitu. Nah, santai, santai. Semeton titiang, suryan titiang, sane anularan aju geng anu lo. Ya. Oh, iya, dah, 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 dah. Nah. Yang panas pasangnya jadi nih. Semeton titiang. Sekarang, sekarang. Ane lo, ane esti nerang jana sirajo. Sebetanin tanah, seduur langit, se dua lu. Woi, ini mau pedang. Kan melia hilang bol jadi. Ini cik ijah nih. Eh, nama awan nama canda, sorry lihat, sorry. Cik Bani, Cik Bani. Aik. Cang sing bani ama bol cang lihat. Yen cang undang lihat bani. Oh. Tapi lihat pada dalam cang. Adi ya. Pencang berak ini suka lihat. Cik, baru cocok. Yen sing lihat budo apa le main? Para sing orang ngoyong mat ya, Bu, so dari Bandung. Pung, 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 nang, tong, tuh bungut mereka aja. Ini ada pun. Tapi jak hebat, hebat. Tuh, hebat, hebat tuh. Pertama tukang calung nih, makanya. Wih. Persis kan? Aduh, cerakan kan? Iya. Cerakan kok. Pih, penyanyi. Ayo, cerakan lawat. Nyanyi raga dini ada né di. Ya. Jaga, ais, mungkin. Eh, sih. Tapi gitu. Oh, ngejang anu boneka-boneka. Rayu, rayu. Biasanya masak makaput-kaput nak sumpe bisa. Oh, cara di belakang maro. Oh. Terus terang jajo di Banjar Pande Manuabo gagah-gagah saja ada sumping bantal. Gagah, gagah. Gagah. Gagah, guys. Yén sing gagah suka kumun ngamano. Cang para buktiné. Tunas sumping. Oh. Tunas cang besik. Oh. Nyelekak di bolong. Iya. Wih, paling panitia ngalih ya. Oh. Pak, iya, Pak. Alih cang ya sing nyak ilang. Iya. Alih téh sing nyak ilang. Kopi. Terpaksa sumping tunas ben limo maro nyak tuh. Tuh ciamos aja. Tuh, nah, maksud untuk macacot. Oh. Nah, ada né raga dini di jagat Kediri Raja. Kediri Raja. Gumi Becek. Gumi Becek. Oh. Grubug. Oh, grubug. Grubug. Oh, Patih Madri bekaon. Oh. Oh, jani pasing yang ngalang becek gumi ya. Oh. Do tangkil Riana Patih Tas Karo Maguna. Oh, wah. Ada orientasi. Bo, bo, tadi Kediri Raja nih. Jalan lu, jalan. Ah, jalan lu. Pung, pung. Pas dia jalan mesti dini mesti. Pasti ya kamu pung, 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 pung. Oh. Anu aja nggak turun. Ayo banyak kenyal bungutnya sih nengil. Nah, buat ada di dekat di. Wah, ci cuman ngevlog kan. Nah, hai guys, gitu nah. Ya. Pas bisa gitu-gitu.